Y si hablamos de lo nuevo de Black Country New Road, pero antes, 5 segundos de silencio por Michel Teló. Hace casi 10 años que no sabemos nada de este hombre. Buenas, me presento, soy Vidal Delgado y del álbum que les quiero hablar ahora es For the First Time, el álbum debut de la banda británica Black Country New Road, un proyecto que fusiona elementos del mad rock, el post-punk con el free jazz y otras cuantas cosas más. Para la gente que les pudo escuchar ya antes, la crítica especializada, etcétera, etcétera, les están comparando fuertísimo con sus amigos los Black Midi y también con uno de sus precursores, la banda de post-rock de los 90s, Slint, por ejemplo, a quienes hacen referencia de hecho en Science Fair, uno de los temas más memorables de este álbum. La verdad que el hype, la expectativa por este álbum estuvo por las nubes para los que pudimos escuchar los primeros singles, y ahora ya habiendo consumido el álbum varias veces puedo decir que estuvo más que bien. El primer tema que pude escuchar de ellos fue justamente Science Fair, una de mis canciones favoritas del año pasado, de hecho. Este tema es una magistral prueba de cómo hay que construir una muralla de sonido de a poco, empezando despacito mientras el vocalista Isaac Wood, prácticamente hablando más que cantando, va relatando una pelada que pasó con una chica en una feria de ciencias. Pasado ese primer verso van entrando con mucha más fuerza los instrumentos que al final van a terminar convergiendo. Las guitarras eléctricas que van chirriando a la par de un saxo súper estridente y un sintetizador tenebroso también que va entrando ahí en la mezcla, cada uno a su propio ritmo. Es como si miembros de una misma orquesta no se pusieran de acuerdo y termina cada miembro haciendo quilombo a su manera, que tiene que ver con que estos muchachos ya llevan varios años tocando juntos, antes con otra banda llamada Nervous Conditions. Ese quilombo suena a un caos bellísimo. La letra de la canción juega con el absurdismo, parecería como si Isaac estuviera haciendo una proclama sumamente importante, pero no. El tipo en la segunda mitad de la canción se divaba que una integrante del Cirque du Soleil le estaba tirando onda en pleno show, pero la verdad que esa peli solo se la hizo él en su cabeza. Y yo interpreto que el final suena así explosivo con esos arranques de jazz fusión con noise rock, como una especie de catarsis de la frustración del man ante estas situaciones ridículas que va contando. Bueno, esa fue una de las 6 canciones que tiene este álbum. Vamos por el principio ahora, que es con Instrumental. Y es eso, una dinámica y enérgica bomba de free jazz que tiene una polenta impresionante, como un sintetizador va hilando la melodía mientras que los vientos y las cuerdas sencillamente se van todo con una zapada en la que manejan una química asombrosa. Cosas así parecidas a lo que hicieron acá que escuché últimamente están, por ejemplo, los Sons of Kemet o The Comet is Coming, proyectos que sí podría decir que están bien ligados a la escena del jazz. En cambio, Black Country New Road es como un monstruo que uno de sus poderes nomás es el jazz. Más adelante van develando otro tipo de influencias, como por ejemplo en Athens, France, se hace evidente esa comparación que les hacían con Slint, alternando momentos de templanza con ansiedad, tanto en la instrumental como en la interpretación que le da a Isaac cuando canta, sin importarle mucho si encaja o no con el tiempo de la canción, casi como una pieza de spoken word, a lo Nick Cave, ponele. Y como siempre dejan lo mejor para el final con unos arpegios bellísimos de guitarra que le dan luz a la composición que se estaba tornando un poco emo sad tirando al slowcore. Después llega la que parecería ser la pieza central de este álbum, Sunglasses, que dura casi 10 minutos, aunque claramente está partida en 2 actos. La primera parte creando una atmósfera de incomodidad en marcha lenta, poniéndose a Isaac en la piel de alguien de la clase alta de Inglaterra, todo sobre una instrumentación calmada en la que los vientos toman la posta con delicadeza, para dar paso al segundo acto que escala con fuerza con un estribillo filosófico a los Sócrates, que se repite varias veces. Eso de soy tan ignorante a pesar de todo lo que aprendí es un poco profundo. En esta segunda mitad del protagonista de la historia se pone unas gafas y es como que cambia de cuerpo a una persona mucho más decidida y confiada. La instrumentación también va de la mano con ese cambio, cobrando mucha más fuerza para esta parte con incisivos estacatos de guitarra, y le tenemos a Isaac que para el clímax se la pasa gritando varias cosas, entre ellas "Leave Kanye out of this", que me pareció gracioso sin entender muy bien el contexto del verso, pero qué temardo que se toma su tiempo para incinerar tu tímpano es este, la verdad. Ahora,
El momento en el que los Black Country New Road se vuelcan por completo a las atmósferas es en Track X. Una pieza que va tirando más hacia la música de cámara con preponderancia los vientos y el bajo, que con suavidad van tejiendo la composición que como single recuerdo que me había parecido medio pero ahora dentro del álbum es como que cuadra mucho mejor con la historia que van contando. Es el momento de paz y tranquilidad en For the First Time que llega a su fin en Opus, que sin problema podría estar entre las canciones que hablen de ruptura más intensas que escuché jamás. Ni siquiera tanto por la letra que es medio críptica y con anotaciones de Genius y un poco de sentido común, nomás pillé que estaba tratando sobre eso, sino por los cambios de ritmo que va teniendo la canción en los 8 minutos que dura. Un verdadero sube y baja de decibeles que me recuerda un toque al sonido de Mogwai en sus inicios. Entre improvisaciones de jazz y apogeos de post-rock, en partes iguales diría yo, se retiran así estos muchachos por la puerta grande. Bien, alto debut el que metieron los Black Country New Road. Realmente no hay mucho de negativo que pueda decir de este álbum. Solamente una cosa, y creo que es lo clave después de haber escuchado ya varias veces, y es que de repente las estructuras de sus canciones pueden llegar a ser un poco predecibles para los que ya venimos escuchando este tipo de música que vinieron a proponer acá hace mucho tiempo. Igual no deja de emocionarme que exista una banda así con gente súper talentosa y cuyo potencial máximo creo que todavía nos llevamos a escuchar. A este le pongo un 8 de 10. Mi nombre es Vial Delgado. Hasta la próxima.